Taxiing out right now, the F16 Fighting Falcon of the Pacific Air Force's F16 demonstration team. They'll be taking off here in just a couple moments. miles an hour, less than half the F16's top speed. F16 の低空高速度性能をご覧いただきましょう。インテルザル隊員は現在ハイスピードパースの開始位置へ向けて旋回中です。海上正面の通過速度は時速1100キロ以上です。As Captain impelsエルロンロールです。In a dogfight, the ability to turn tightly is crucial. Watch now as Captain Pelzer shows you just how exceptional the F16 is in a 9G turn. At show center, you'll bank sharply into a tight turn capable of pressing the pilot into the seat with a force of 9 times his normal weight. ドッグファイトにおいてはいかに小さく旋回できるかが重要です。F16 による急G旋回をご覧ください。海上正面から急旋回を開始します。パイロットには地上の9倍もの重力加速度がかかっています。16の操縦系統は優れたレスポンスを持っています。インテルザル隊員による4ポイントロールをご覧ください。Ladies and gentlemen, we will rock you with the 4-point roll. F16 ファイティングマッコによる4ポイントロールです。ご覧いただきましょう。高度6000フィート以内でダブルインメンマンです。
As Captain Impulsory approaches show center, you'll demonstrate the Fighting Falcon's ability to maneuver tightly and stay unpredictable, then quickly transition from a horizontal fight into a vertical fight. 予測のつかない動きと旋回を繰り返し、後方の敵を引き離す敵を宣言とします。その後、水平軌道から垂直軌道へ移行します。F16 に装備されたフライバイワイヤーが正確な旋回を実現しています。While the Viper can fly more than twice the speed of sound, the slow speed control is just as important to those who fly it. 海上正面を今度は低速で通過します。音速の2倍を超える速度で飛行できる一方で、低速での操縦安定性も航空機の重要な性能の一つです。As Captain Impulsory passes show center, he will apply full afterburner and accelerate the aircraft into a near vertical climb. 海上正面を通過した後、アフターバーナーを使用してほぼ垂直に上昇します。Watch now as Captain Impulsory approaches from your left for a high-speed pass. 次は海上左側からハイスピードパスです。Ladies and gentlemen, get edge maneuver possible. 海上右側より対空位置で接近します。F16 の優れたエンジン性能と卓越した操縦特性が機体を横向きに維持したまま水平に飛行することを可能にしています。Captain Impulsory is now setting up for a maximum performance run with a series of aileron rolls. As he rolls back on the 6, you will see the F16's exceptional power and rolling capability as it climbs from 300 feet to more than 15,000 feet. 次は海上正面で高度300。Ladies and gentlemen, that's more than 2.5 miles straight up. 5000メートルの高さを一気に駆け上がりました。
U.S. Armed Forces and its allies currently serving around the world or who have given their lives defending freedom. Now approaching from your left for his last maneuver, a tactical pitch-up. 次は海上左側から接近し、タクティカルピッチアップを行います。Captain Impulsary has lowered his landing gear. As he approaches the runway, he will decelerate to about 150 miles an hour, enabling the F-16 to stop in less than 3,000 feet if necessary. Add its ability to take off from relatively short runways, and you have a fighter that can operate from thousands of airfields in virtually every country in the world. While today's demonstration shows you just how well the F-16 can maneuver in combat, what we cannot show you is F16 はご覧いただいたような比較的低空低速での高い機動性を持つ一方で、高高度を超音速で飛行しながら視界の外はるか遠くにある目標を正確に撃破する優れた攻撃性能も併せ持っています。 On behalf of the 35th Fighter Wings, Wild Weasels, and the Commander of the Pacific Air Forces, General Charles Q. Brown Jr., we thank you for being with us today. I hope you have enjoyed this brief look at the F-16 Fighting Falcon. If you have any questions about this outstanding aircraft or the United States Air Force, please feel free to ask either Captain Impulsary, myself, or any of our maintenance professionals. We'll be happy to talk with you. Thank you, and have a great day. 第35戦闘航空団ワイルドウィーズルと太平洋空軍司令チャールズ Q. ブラウン・ジュニア大将に代わりご来訪いただいた皆様にお礼を申し上げます。 F16 のデモフライトをお楽しみいただけましたことを願っています。この航空機やアメリカ空軍についてご質問の際はインペルザリ大尉か私もしくはメンテナンスクルーまでお気軽にお声掛けください。ありがとうございました。 Well, ladies and gentlemen, a big round of applause for the F-16 Fighting Falcon. And a big thanks to